k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e shaˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi htaˇ awˬ hk'e taw maˇ laˬ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi suhˉ nyi htaˇ gaˬ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve cawˬ ehˉ jaˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ mawˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpeuꞈ la paˇ awˬ gaˬ leh mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ peuˬ teˇ puiˉ g'a laˬ puiˉ gaˇ laˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 7 ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo 15 nyi, 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ maˇ jaˇ laˇ ve law k'o le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve le miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Le awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o, laˬ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ 100 ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ beh hoˆ taˍ ve maˇ law mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 100 chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la chehˇ ve ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 18 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le 100 ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 80% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Yaꞈ nyi ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ law. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 70% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 80%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% taˍ leh 70% leh กรุงเทพ hpawˇ htawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ. Le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ tuˬ k'oˆ ve law. Hk'e te leh yaꞈ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Le ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 7 ha pa taˍ leh 9 ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ veu laˇ leh loꞈ la ve htaꞈ pa taw, le yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ ceh teˇ hkui gawˬ ve law mehˍ. Le caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ k'o lehˬ, le mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ, haw tsuhꞈ haw mawˬ ve awˬ shaˉ miˬguiˬ hawˉ lo taˆ la ve maˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, caˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ haw jaˇ tsuhꞈ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ paˆ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Le liꞈ sa taˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, k'ai k'ai laˬ laˬ ve heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ k'ai heꞈ htaˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi sheˍ mehˍ. Leh mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e taw taw taˇ g'aꞈ gehˬ piˇ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ htaˇ law k'o, kaˇ yaꞈ k'aw liˆ ve kaˇ kaˇ yaw kaꞈ piˇ laˬ miˬ kaˇ yaꞈ k'o a hk'a dehꞈ maˇ k'uˉ ce k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o gui la ve naˉ le, kaˇ gui a laˇ k'o briˆ yuˬ a k'o, kaˇ hpfuhˆ baˬ e la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ briˆ teˇ hpaˍ a miˬ kaˇ kaˇ yaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ chehˇ nyi chehˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.